Wena ubethwa Amen. Hallelujah. Ocelayo uyophiwa, ofunayo yofumana, qoqozayo uyofulelwa ekhaba. Enkosini ocelayo ofunayo uyofumana. Sisame ngeenyawo zethu. Ngiyacela nje ke sinyuse izwi enkosini. Sibe nomthandazo osuka enhliziyweni othi Nkosi sesikhona kule ndawo yase-Trans River ngoba iqala i-local church kodwa Nkosi makube ne-altar that will forever speak. Ngeke sikwazi ukuthetha sodwa. There must be something that is speaking on our behalf. There must be the power that is speaking on our behalf. Sithandazela ukuma kwe-altar nesibingelelo sikaJehova. Ake sithandaze sonke. Yabashade yakhona mahabo. Sathandaza umthandazo ongaxhamelanga ukuya ezwini ngoba singathandaza sigoduke. Thandaza out of your mind, out of your senses, through your spirit. Ona mashade bengakoseka. Hey, amashade babasima. Ona mashade nabrakoselele. Ah, Spirit of the living God. Thatha indawo yakho. Nkulunkulu wethu unamandla onke. Sifumanele indawo yokuhlala. Sifumanele indawo yokusebenza. Amandla obuthixo bakho phakathi kwale ndawo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. And it will be known ukuthi kunoThixo ezulwini ogcina imfihlakalo. KunoThixo ezulwini. Zonke into, zonke izifo ezikhona, tohlabelelayo zaqhubeka zonke, futhi tshabalala konke. Abe yena esahleli, abe yena engapheli. Phakama, Nkosi unaphakade, phakama, ohlale mfazwe, phakama, sonini nanini, phakama, zifungile, phakama, iwona phakade, phakama, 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 iintaba zakho zinezintsana, phakama, icebo lakho lisesakale, phakama, shela bakhona bakho, unamasiyana nabakhosela, uyakhaphoseka phaya, unamasiyana khosela, uyakhaphosataya, ilabakhosethelaba, unabakhosataya, ibrakhosela ibhalele igama lakho phezu kwale ndawo, lazise igama lakho phezu kwesi sixeko, yabula ubungangamshe bakho, yabula inkazimulo yakho owayithembisayo, Nkulunkulu wethu onamandla onke. In the name of Jesus. Olabashiyadalaba, kuraphakosekepelaba, senamakulabashika, kuraphakosethelabra, kenamasikapalebra, kulabasatalapha, kurabasikalebahasika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Awazeke Nkosi kwiziphathamandla zale ndawo, awazeke kwimibuso yale ndawo, all the powers and rulers of this place. Khona bashihanalamahanoloshika, khorephakela bralokosika, kusandela brenakosane, khona branekashina mahanoloshika, khona branekasana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. We can be seated. In Jesus' name, we have prayed. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bathandekayo. Now City Church, amen ubakhona. Amen. Hallelujah. Amen. Bona akekho kwi-City Church. Akho lapha angekho khona, amen, lingqina eliyinyaniso. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen ngapha. Siyabonga kakhulu, masithathe ke ithuba sibulise. Firstly sibulise utata umfundisi nomama umfundisi uKhaphuza, nabo who are the leaders in charge kulo msebenzi uThixo uqala apha. Cela sibambethele izandla. Siyababulisa otata bethu be-RCC, sibulise bonke otata befundisi, sibulise zonke izicaka zikaThixo, all the fivefold ministers, abapostile, abaprofeti, abavangeli, balusi, otitsha bezwi, abefundisi bonke siyababulisa ngegama leNkosi. Sibulisa obishop bakhona phakathi kwethu ngegama leNkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sibulise egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Ndisindisiwe, ndazisiwe ngutata, ndingwakwambulawa isename leyo, ndimbakhusela igama. Ndamamkela uYesu, wayinceda impilo yam, ndasindiswa. Ngelaki andikaze ndiphinde ndibuyele emva. Ndiyazi i-experience yokuyeka ukusindiswa. It's been 11 years now and with most humility, andikakaze I've never felt backsliding. I've never felt ukushiywa nguThixo. As a result, I believe uThixo akamshiyi umntu because I've never, okoko ndasindiswa 2014, 19 kaJuly ngo-2 ixesha, okoko ever since that day. But I didn't feel anything that day. It was on a Saturday, but on after 2 days, Sunday, Monday, Tuesday, ndandisuka ecourt because I did not want, I never wanted to be saved. Kodwa ke kwashunyayelwa, kwathiwa ayikho into emnqabelayo uThixo, ngulo tata wayeshumayela. By that time ndandinxilile, ndidiniwe because ngephezolo besemagqirheni ubusuku bonke, siselomqombothi neSmirnoff. So I was drunk and drowsy at the same time because besingalalanga ubusuku bonke, kwabe kukhona umthandazo ekhaya, ndazobizwa xa kushunyayelwa. Bathi ke, wathi umshumayeli, baphelela abantwana balapha. Wathi waqhubeleka tata, ukhona onxilayo nangoko ebengalananga epha ekhaya, besezangomeni ubusuku bonke. Kwathunywa abatshana uba bayondicela. Bafika abatshana, bandicela, ndaya ngaphambili. Xa ndingena endlini ekhaya, umfundisi sekeme ngolu hlobo njengoba ndimile. Xa ndihlala phantsi, wathi masiye kuLuke chapter 1 verse number 37. Message yakhe ilapho, ithi, "For with God nothing is impossible." Ngangena ke ndizivalile iindlebe zam endlini because I knew ukuthi uDabs nje be-organize lo mthandazo, wazisa abantu abasindisiweyo apha ekhaya, ekugqibeleni uzothi masisindiswe. So ndeza ndizixelele, as it was always my stance from high school, ukuthi noba ndingazenza impazamo, kodwa eyokusindiswa ngeke ndiyenze impazamo. So ndazivala iindlebe zam ezentliziyo, kwashumela. But waxa ezogqiba wathi, "Noba yintoni that threatens your future." That is the statement that caught my attention because njengoba ndinxila, ndikwi-drugs, ndikwi-crime, ndinento ethi ndiyarhalela kodwa uba in future ndibe ngumntu ongcono. But every time ndirhalela and try to imagine myself ndingumntu ongcono, is the more I'm drowning, is the more ndibusela utywala, is the more ndingena kwi-drugs, is the more I'm in and out of prison, in and out of prison. Thank God ukuthi ndisindiswa utata sekaphila, I mean esaphila ngo-2014. Then wahlala 3 years after ndisindisiwe because he couldn't believe uba ndisindisiwe for 2 years. Ngo-2017 wandibiza, wathi, "No, I know ikhona into eyenzekileyo empilweni yakho. As a result, nam ndiyamfuna uYesu." Wasindiswa, wasweleka kutata selesindisiwe after 2 years, engayikholelwa insindiso naye. But by observing my life and the transformation that has taken place empilweni yam ever since I've surrendered my life to Jesus Christ, so ngisihlezi ngimbonga uThixo ukuthi. Wenza kahle ukuthi utata, because utata has spent, ndizalwa ngutata omdala. Utata sibaninzi ekhaya, but utata ke usweleke ena 71, ebese ene edla inkamnkam leka government. Siyahlupheka ekhaya, kunzima njalo. Utata usematyaleni because now and again ndiyabanjwa, and iproblem yam ndibanjwa ndifunda isikolo, and njengoba ndifunda isikolo noko andiperforme bad esikolweni, andikho bad, I mean, noko na, I mean, so he always had hope ukuthi no, maybe izoba right, maybe izoba right. And every time wayispend imali yakhe grant bailing me out of jail, ngena ematyaleni, bhatala amatyala abantu, kuthiwe ndibe ifriji, kuthiwe ndibethe umntu, kuthiwe nditheni. You'll have to cover all those zonke lawo matyala. So ngambonga kakhulu uThixo ukuthi utata afe ebona ukuthi ndisindisiwe, noba xa ndandisindiswa wayengakholelwa ukuba ndisindisiwe, amen. So ke zange ndambona uThixo emshiya umuntu. Into ke yenza uba ndisindiswe sesiya statement samfundisi wathi noba intoni that threatens your future, because I knew ukuthi my future is ikwi-threat, iyafade, it's fading away, it's fading away. Wathi lo ntaka mabethi noba intoni that threatens your future, wathi Jesus can help you. But no, mandimthathe uJesu just uba ancede i-future yam. Wathi noba intoni eyoyikisa impilo yam. At that time ke ndine-case, it was for the first time ndenza i-serious case ye-robbery, saserobhe ngapha eLusikisiki, amen. And I knew ukuthi la case izangigweba, and igqwetha lam lika-legal aid elamahhala lalixelela uba ngeke sigwetywe into engaphantsi kwe-15 years, but he said you will negotiate ukuthi at least yehle iye ku-10, yabo, because then ke sofumana iparole xa singena. Wayesendixela uba ndingathuswa kulaa 10 uba ndigwetywa u-10, because laa 10 mhlawumbi ingangu-5, soyifumana iparole. So I knew ukuthi ndiyejele this time around. Icase ebendizenza bizi-minor cases, and then ugwetywe 2 years, uhlale 6 months, uphinde uphume, uyayibo, okanye ugwetywe okanye unike i-warning. But that one was for the first time being convicted for a serious case, and I could feel ukuthi I'm going to prison and I'm going to spend a lot of time, iminyaka emininzi. So ndamthatha uYesu because esithi lo tata ayikho into engayenzi. Wathi he can save my future, he can rescue my destiny. Ndazinikela ke kuJesu, ndaye ngaphambili, ndamthatha uYesu, knowing very well ukuthi andisindiswa, but ndimthathela uba ndingayi ejele. On Tuesday, it's Saturday, Tuesday ndaye court. Fortunately case number yami yabizwa ekuseni, but to cut the story short, ngoba ubungqina babeyathanda ulike ixesha, ityala lam lacikwa that day. Loo ndoda yandimangalele yathi ndiyalicima ityala, so yalicima ityala. Ndaphuma ndi-excited because ndandingaqala uphuma ndiwina icase. I went out, ndadibana nabafana baseLusikisiki abangama-28. We had a moment, satshaya, ndahamba ndaye eteksini. Maniphuma iteksi, something reminded me ukuthi I'm going home, ityala licimile, bokwenzeke ntoni Saturday? Yandikhumbuza into uba Saturday bokushunyayelwe, kwathiwa kukhona uYesu onganqatshelwa nto, kwathiwa kukhona uYesu ongahlangula idestiny yakho, kwathiwa kukhona uYesu ongatshintsha impilo yakho. Ha, yayibashushu ngoba iteksi ihamba yatshisa. Ndayeva intliziyo yam iba warm, ndeva intliziyo yam, wena, intliziyo iba warm apha eteksini, back seat. Xa iba warm intliziyo, ndeva iinyembezi zisehla. Xa ndiva iinyembezi, ndayeva uba no man, ndiva ifeeling endingazange ndayiva empilweni yam. I felt joy, I felt peace. Ndikhula ndinomthwalo entliziyweni, omnye umthwalo endikhule ndinawo, it's because. Ndiphaphame ekhaya sihlupheka and ndakhula ndi-angry kutata because he was abusive to my mother. And ndathi umntu odale utata had many job opportunities ebutsheni bakhe, but wazimisisha ngenxa yotywala, egxothwa nawe again emsebenzini. So masikhula siziva ezo nto, then siqaphele uba siyahlupheka. We are living beyond the poverty line, siyahlupheka. Sakhula si-angry kutata, simcaphukele. So ndikhula ndinenzondo nento endenza uba ndikhaba ndi-2 feet apha esitrateni, ndithathe iifowuni zabo, not because ndifuna ifowuni, but I'm angry for into endingayaziyo. Ndinomsindo for into endingayaziyo. Ndinomsindo tata nasethaveni nomkhulu wam nasethaveni. Xa sifikile kuyaziwa, xa sifikile umkhulu wam is very dangerous, akakasindiswa, very wayivule okapi, balekani, ngeke noba uphethe umphi, wayivule okapi, balekani abantu, because man nonke uzanibeka phantsi ngeokapi. Sikhula sinomsindo ngenxa yento ethi utata usihluphekisile. Ingozi, yabona, ipoverty ingafrustrate, ipoverty, because ipoverty sispirit, lidimoni. It's not only into okwenza uba ungayi esikolweni okanye ulala ungenasonka, but lidimoni eliyingozi, amen. So ke sikhula sinomsindo ngolo hlobo, but for the first time in the history of my life ndeva ipeace entliziyweni. Kunento kuthiwa ipeace. I know uba nisindiswa nise-depressed and oppressed. Abanye benu, they never experienced, abanye bayifumana yalahleka. I don't speak out of ignorance, amen. I don't speak out of ignorance. After ndisindisiwe, ndaya esikolweni, nda-aplayelwa, ndathathwa kwi-psychology, amen. Ndinazo ii-basics ze-psychology. I can tell you sube kwenzekeni umntu xa ke-depressed. Andithethi ukuba ndiyi-undermine, ndingazi uba ayikho i-depression. Ndiyayazi i-depression ikhona, amen, but there is peace that you can find God that can surpass yonke inhlobo engena into engenza umuntu abe depressed apha emhlabeni. Umuntu okholwayo akumele uba abe depressed, umuntu okholwayo. Nansi lento engikhuphisa kwenye inkonzo, ndagxothwa umuntu, because the majority enkonzweni babe ne-depression. 80% of the congregation, they were depressed, babezi-victims, berecoverisha kwi-depression, and then bade bayamkela le nto ye-depression. Le nto engenayo apha enkonzweni, kwimihlangano yethu funeka ibe khona i-psychologist, noba ningaphela abantu, but funeka kube khona i-hour ye-psychologist ezawuthetha nge-depression, because siyi-adoptile i-depression uba yinto yethu, siyivumile, siyamkela uba yinto yethu. Sendisathi yonke imihlangano yethu kumele kuthe kube khona umntu ozothetha nge-mental illness. That is not wrong. Nam ndingathetha ngayo, futhi ndithethe ngayo as umntu oyifundileyo, but ukuba khona kwe-mental illnesses ne-depression akuthi masiyamkele, akwatshintsha amandla ethu. It is ukuluza amandla. Yabona, kumvangeli umane ethetha mntanam, nomncedo ngumoya, amen, because bendiphaa ebungqineni, amen. So ndeva ipeace endingazange ndayiva. Kwehla inyembezi for the first time empilweni yam, ndakhala for 2 hours. Ndasuka iteksi esisi yangena eMountain, ndikhala, ndikhaliswa into endingayaziyo. Ndiyazisula, ndijonge, kwanyanzeleka ndijonge eglasini efestileni because abantu bazothi ukhalelana. Iteksi idlala igqomo, abantu baxinile eteksini, kodwa in the same taxi kunomuntu one-encounter with Jesus. Kuyangxola eteksini, badakiwe abantu, but kwalapha eteksini ebackseat ndine-encounter, because wafika wathi, "I am Jesus Christ. I am the reason your case was withdrawn. Le nto wayithola Saturday, wawuthole mna, and now I have proven myself." Wathi, "Your case has been withdrawn because ndifuna ubomi bakho, ndifuna ubomi." Ah, ndakhala kakhulu. Mandehle eteksini eMountain View, kufuneka ndiphinde ndikhwele ivene yelalini. Evenini ndisakhala. Mandehle evenini, ndileqa uyofika ekhaya, andina-cellphone. Mandifika ekhaya, ndafuna i-cellphone, ndifowunela abantu abasemthatha, ndithi, "No, ityala licikiwe, but now ndiziva ndingumoni. Ndicela ukwamkela uYesu again. Saturday bendimamkela ukucikwa kwetyala, icala licikiwe, but now ndifuna umamkelela ukuze kusuke izono." Ndinento ethi uthethe ngam uThixo eteksini. Who am I uba? Azaprotecta uJesu, athi mna ndinguYesu, ndizofuna ubomi bakho, ndaziva ndingcolile. Bathandaza nam through the phone, ndamamkela uYesu. Sukela apho, the rest was history. I have an evidence ukuthi Jesus is alive. I have and I am evidence that Jehovah angavusi into apha kwi-wheelchair, but I am convinced. Ayikho into engaconvince otherwise, because I've seen what happened empilweni yami. Amen, hallelujah. So that is the same Jesus esimkholelwayo nakule ndawo yaseKuils River. That is the same Jesus. Amen. Asifunde izwi lenkosi, John chapter 14, John chapter 14, verses number 19, 18, 17. Ifunda le ndlela ngibiza ngayo, verse 19, 18, 17. So besifunda kuJohn chapter 14 verse 19, 18, 17, maybe at 16 as well, so that sikwazi ukugqiba. Siyabonga kakhulu ngalomsebenzi. Ufuna knowledge or tata bethu abe besikhonzile apha ngengoma, mfundisi umboniswa, siyabulela kakhulu ngeba njengoba behlabelela Saturday, njengoba besi Friday, was Friday, right, phaya eKhayelitsha. Ivoice yami iphelile phaya eKhayelitsha. Sathi laba nigadi apho, ngoba xa se khona amaxesha abantu ndingaziva kanti ndiyaphela, ndibe ndingasaziva mna. So monitorisha ke ubana ndinyusa xesha hlabelelayo utata on Friday phaa, nditsho kule ndoda ibisecakwam, ndithi mhlazana ndazincama ndahlabelela, ndifuna uhlabelela nje utata umboniso. Kanti the day ndizincama, the day ndithola isibindi nje, andizuyale nale, ndifuna ngqolele katata umboniso. Hayi kabi ozayo naleyo kunamandla, kodwa funa le katata umboniso. It feels like it's effortless. Amen. Siyabonga kakhulu tata. Also siyabulela kuFaku ngeadministration yakhe apha kule ndawo. Siyabonga kakhulu Faku. Faku namazi back ngo-2019 18, back phaya kuneentente ezincinci sasizimisa sisesikolweni. Esikolweni kwakuthi xa kuvalwa izikolo singagoduki, simise intente for 2 weeks kwiindawo ezikufutshane phaa eMthatha. Ndafunde eWalter Sisulu University, nabantu abadala babethi Unitra. Simise intente phaya, ungagoduki zide zivule izikolo, then uphinde esikolweni. Amen. So sasimane siba naye phaya, efika nangexesha ndingu leader kwi-student ministry kwi-SCO. I always invited him. Kulapho ndabona khona ubuza akafundanga, ndothuka ubuza akafundanga. Waye xa simbiza phaa wathi, "Madoda, andibize eyunivesithi, bendingubani, ubani ndibize eyunivesithi?" So ke ukusukela ngoko ke ndayistadisha impilo yakhe, ndathola ukuthi no man, uozayo uoperate ngoThixo. Ndathola ukuthi uozayo uoperate ngoThixo. So ke yaphela ke le nto ngo-2019, 2020, but yaphinde yabuya ngo-2023. Ndathi no man, uozayo uphila kanjani? But this time xa seyibuya, ibuya kuyinto endichallenjayo uba if uozayo angaba ne-impact engaka engafundanga, kodwa mna ndine-degree plus i-anointing, why? Because uozayo njengebenqina phaya enkonzweni, uozayo xa sinosusa uThixo, to give you i-image ngendlela. Njengoba waye wamkela uYesu wasindiswa, then impilo yakhe yatshintsha. Xa sinosusa uYesu ngoku ozayo, uozayo angaba deformed umzimba, uozayo angaba yi-psychopath, ingqondo ibifana uba yiyi because bayevusa izincwe e-disable. So le nto ibona ngoku, le sense oyibona, it's only Jesus. Zange ayindawo akho special school, akho what physiotherapy, psychotherapy, there's nothing. Kwafika nje uYesu emntwini ehleli kwi-wheelchair, evuza izitsho, iinyawo zijonge emva. Kwangena nje uYesu, umntu waphakama, because ebesemdala, imeko yakhe asikho isikolo awaya kuso, even a basic, even i-crèche ayikho. Then kwangena nje uYesu, then the rest was history. So le ndaba kaYesu lena, no, inamandla, inamandla le ndaba kaYesu. Then after uYesu waba ne-encounter with the Holy Spirit, so yonke into ayenzayo ngoku uyenza through the Holy Spirit. Nantsi ke le ndawo yandichallenjayo uba ndihlupheke mani, kutshona imini ndingavanga nto. I know we walk by faith, but we are sishiywe noMoya Ingcwele, but when kutshona ilanga ndingamvanga uMoya Ingcwele ethetha nam, I know sinalo ilizwi and nezwi li-right, but ungathi ungakhona ukuthi ngaliva izwi lakhe, because that is what is happening empilweni kaOzayo each and every day, each and every day. Makethenge shop, akakwazi ufunda, so we cannot akwazi ukwehlukanisa uba maybe ngu-hot or si-spice esibabayo, but mawuthuma i-spice esibabayo uzawuyosithatha kuye naso, uyabo, uzawuyosithatha kuye naso. Khona into ebendibhlokile last year sikwenye i-conference naye, uozayo uthi uye e-airport. Uzawuya kanjani e-airport? Iqhela usokolisa mna ndinele-ntoze nje ozayo, and I ask him nangoku bekhona ulentozi onika lona, ndiyambuza ukuthi uozayo phaa uthatha ifowuni, uyafowuna, ude ndibona undi-call back. Ndithi ozayo ubona kanjani u-call back? Wandihleka, wathi but you can differentiate ukuthi kuya-call back, u-call back umposi ngoku afowuna abuyele kumposi. That is only by the Holy Spirit. That is only the Holy Spirit can lead a man. Umuntu angaphila ngoMoya Ingcwele qha, angaphila umuntu ngoMoya Ingcwele. So far siyabonga kakhulu. Your life is not a normal life, but you are the dimension of the Spirit of God. You are a dimension of the Spirit of God. Impilo yakho thina sike hlale nawe kwesivuselelo, silale nawe, siyayazi impilo yakho. Abantu abakwazi this. We know what is happening empilweni zakho, siyayazi. We know ukuthi everything is at the mercy of the Holy. Wathi uMoya Ingcwele wayeka ukuthetha ukozayo, ngeke akwazi nokuba ebeze ngeyiphi direction, ngeke akwazi nokuphuma apha. So everything, it happens by the Holy Spirit. It happens. The Holy Spirit can lead a man. The Holy Spirit can lead a man. Ngeke umbone, ngeke umqaphele. Zininzi iziqala anazi intoni, zininzi, ngeke umqaphele. Mna ndihleli naye lapha enaye, ngeke umqaphele, but uThixo umnike i-art. I don't know uba kwenzeka kanjani, but ngeke umqaphele uba akazi into. Amen. So this man of the Holy Spirit is so real. So I wish he can touch you and you are ube in good terms with the Holy Spirit. Once you are in good terms with the Holy Spirit, 95% of your problems are gone. I-problems ezininzi, even as depression bethena ngayo, because i-depression is a result of i-gap phakathi komntu noThixo. When i-gap ivalekile, umuntu becomes one with God, i-depression have got no portion. I'm telling you, once umuntu abuyele kwi-state sasegadini yase-Eden, le nto u-Adam wayeyiyo phambi koThixo, ngeke, there is no door for depression. Amen. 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 So this God. Is so real. This God is so real. Bathandekayo, siyabonga kakhulu when imisebenzi enje isenzeka. Ngizothatha ixesha elifutshane sithandaze after sifunde le verse. Xa usibona uqala ilo i-preaching point and local churches, sibona ukukhula komsebenzi nokuspreada kwegospel, amen, which is the mission of the church. Mission of the church iphethe into ezintathu: the spreading of the gospel, the transformation of saints. Eligama lithi transformation is a process of becoming like Christ through the Holy Spirit in partnership with the Word of God. Number 3, the equipping and empowerment of the saints for the work of the ministry. So the mission of the church ilapho kwezo ndawo. Number 1 is the spreading of the gospel, lento kuthiwa i-world evangelism. Injongo kaThixo is to evangelize the world, the global evangelization. Number 2, the mission of the church is to transform saints abasebekhona, to transform them, to help them to become like Christ through the Holy Spirit in partnership. The transformation yenzeka by the Holy Spirit esebenza with the Word of God. Amen. And then ke number 3 is the equipping of the saints. Amen. Then kule nto enditshoyo, mission of the church, the key, the major agenda yinto kuthiwa i-Great Commission. Yenzeka primarily through the Great Commission. The Great Commission, it's only possible when these three things are in place. Number 1, xa kukhona abantu abazoyisupporta with finances, as utata ukhona utata obeke wathetha apha. Number 2, xa kukhona abantu abazoyithandazela prophetically, so abantu kuthiwa zii-prophetic intercessors. Number 3, i-Great Commission yenzeka xa kukhona abantu okuthiwa zii-laborers, ii-workers, ii-harvesters okanye ii-ministers. Igama elithetha phantsi into eyi-one N. So once kube khona engekhoyo kwezinto ezintathu, you must know i-Great Commission will slowly but surely decline until it ingabikho. For a Great Commission to be carried out in a church or mhlawumbe kwi-local church, there must be finances to finance, because igama le-ivangeli i-cheap, but ivangeli is expensive. Amen. Yeah, that is why kwabakhona phakathi kwabafundi bakaYesu indoda kwathiwa nguJoseph of Arimathea. Amen. Nguye owathula umzimba. Iplani kaThixo ukusindiswa kwabantu yaphansi yastaka in the cross, because kwanganyanzeleka, bangafuneka uba umzimba uphelele phaa, kwafuneka laa mzimba uhambe uyofa, after ufile uphinde uvuke, but yastaka xa kufika phaa, because babekhona abagcotshiweyo, babekhona abane-discerning of spirits, babekhona abane-prophetic, babekhona abane-apostolic, but kungekho ne-financial muscle. Kwafuneka indoda ene-financial muscle uba kube yiyo ezawuthula laa mzimba ihambe yongcwaba kwithombe yawo, ukuze i-prophetic plan kaThixo nge-salvation of humanity iqhubeleke. Ngeyaphantsi yaphelela phaya. Kodwa no, this time asidingi intercessor, this time asidingi umuntu othetha, asidingi umuntu obhodla umlilo, but this time kudingeka umuntu onemali. Kwavela umpostile phakathi kwabapostile okuthiwa nguJoseph, awuthatha umzimba kaThixo, wazimeeta i-requirements zokuthatha umzimba kaYesu ahambe ayofaka kwithombe yakhe. Number 3, there must be laborers, there must be workers. Kumele sibe nabo abantu abengaba baba kwi-ground phaya emsebenzini kaThixo, abantu abasebenza, abazinikeleyo emsebenzini kaThixo. Hallelujah. Ukuze ke i-Great Commission ihambe. Then iscope se-Great Commission, number 1 is the preaching. I know abantu badinwa kukuthitshwa izwi likaThixo because bangxamela uba yenza laa nto, uyazi, yenza laa nto. Khona iba khona into abantu mhlawumbi bafuna ukuvalela ekoneni, and you become a fool as a minister ukuvumela abantu uba bakuvalele ekoneni, bakuidentifye ngento ethile qho xa ume phambi kwayo, bafuna ukukudrayivela phaa ungekayi phaa. It's like awubaqalisa ukuministerisha. You are a fool. Bayakuremota you, awusakhontrolwa ngulo okuthumileyo, sokhontrolwa ngabantu. Amen. So bathandekayo, i-teaching. The ministry of teaching, a teaching priest, it's one of the key ministry ekwakheni kwebandla. There is one of the reasons singenabantu aba-powerful, singaproduce abazalwane who are strong, abazalwane who resemble Christ, abazalwane abakhupha the fruits of Christ, the fruits of salvation, is because we lack teaching ministry. We lack teachers. We have plenty of preachers, but we have few of teachers. Amen. So number one, kwiscope se-Great Commission kuqala i-preaching. I-preaching yile ekuMark chapter number 16 verse 15 or chapter 15 verse 16, athi hambani niye kulo lonke ilizwe, preaching, go to the whole world preaching the gospel, to announce and declare the good news of salvation. I-good news of salvation ziphethe i-forgiveness of sin, amen, ziphethe the gift of righteousness, ziphethe the eternal life. When we preach the good news of salvation, abantu bayasindiswa. Xa besindiswa abantu bathole, this is the scope of i-Great Commission, abantu bathola ukuxolelwa. Salvation, it comes nokuxolelwa kwezono, nokwenziwa ilungisa, nokuthola ubomi obungunaphakade. And if kwi-salvation yakho awukho enlightened ngezinto, that might be the reason ungu on and off, forward and back, forward and back, ingahambeli indawo i-salvation yakho. It's because you are not enlightened, you are not illuminated, you don't understand ukuthi kwenzeke ntoni empilweni yakho. Because primarily umuntu xa ephakamise isandla, wathatha uYesu, wakholwa, wavuma ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo, uxolelwa izono. And yinto eyenzeka. This is the ministry part of i-salvation because yenzeka instantly ngoba unuka ibhiya, njengoba ndandisindiswe ndisuke emagqirheni, but ngesikhathi ndiphakamisa izandla, my sins were forgiven. Number two, ndanikezwa ubulungi. Umzimba usanuka ibhiya, but ezulwini kuthiwa it's a righteousness of God. Umzimba usanuka ibhiya, lapha elalini kusekhona abantu abandikhangelayo bendibamoshile izolo, but ezulwini kuthiwa he is a new creation. Number three, ngoko nangoko ndinobomi obungunaphakade, a God kind of life, according to John chapter 10 verse number 10: "A thief cometh not unless it come to kill and steal and destroy." Abe sesithi, "But I have come that they may have life, but life in abundance." Ubomi obungunaphakade ayompilo iphila usofa. Abantu banale obsession yokufa, ungathi nensindiso yintoni, indlela yokuya ezulwini. Insindiso ayo as it's not a way to escape out of i-realm of earth, no. Ukuba ubusindiselwe kuya ezulwini, ifana uba ngalaa mini usindiswa ngayo utshayiswe yimoto ufe, uhambe uye ezulwini. But the reason you are still living, it's because kumele uzomanifesta ubomi obungunaphakade apha emhlabeni, ubomi that is overflowing, ubomi that is abundant, ukuzobu-expressa apha emhlabeni. Kulapho ke ibandla lifeyila khona, because uthola ukuthi ligcwele abantu abahlulekayo. They are only powerful with 2 hours in service. They speak in tongues, they can preach, bacacisa amavesi, but when they go home, they are defeated. And that is one of the reasons sinabantu abaninzi abane-depression, because they can't cope with the stones and the fires that the life is throwing to them. Abakhophi abantu apha phandle, abakhophi. They are not trained, they are not disciplined ukuthi how do you survive, how do you navigate through the storms of this life through the word of God. Noma abantu sebethuka, bethi uphi lo Thixo wakho, but ume like uJobi uthi, No, noba nginje, but I know that my Redeemer lives." Most of our people are living, baphila impilo yokudefeatwa ngaphandle, and then they come here ba-acte powerful, but kwi-secret place yabo, kwi-secret life yabo, they are defeated. They cannot apply the principles of the kingdom. For that matter, they don't know the principles of the kingdom. Abazazi values, standards of the word of God. Abalazi izwi. The only thing abaphele kuyo uba sisindisiwe, which is good, it's a stepping stone, but akupheleli apho. Amen. So you find uxolo kwezono, the righteousness, you are a new creation, usisidalwa esithi uthola the eternal life. So njengoba sowuhlela apho, unobangela ukufundiswa, you must be able to manifest and to operate in the eternal life. I-eternal life ayonto ozoyiphila xa usofile. No, iqala apha mhla wasindiswa, but it's just that ayipheli mhla ufayo, ayipheli, yaqhubeka. Iqala mhla wasindiswa, ubomi obungunaphakade. Noma izovalwa le service, I am in eternal life. Luzophola usuku le-20, le-19 kaJanuwari, kuqale le-20, but aliphela usuku, alipheli ne-eternal. Izophela inyanga kaJanuwari, uzophela u-2026, uzophela ya, zizotshintsha zonke izinto, but still basitshintshe. Impilo yam ayidefayinwa zinto ezenzeke ebomini, ayidefayinwa zintsuku, zii-seasons, zinyanga. No, I always carry the eternal life. Nesizini ezi zizofika, iintsuku zentlungu empilweni yam zizofika, iintlungu, iintsuku zokusokola zizofika, iintsuku zokonwaba, but zifike zidlule, but still ubomi obungaphakathi kwam buzohlala ndiphethe. Ayipheli le nto. Ah, ayipheli. Yabona nje xa kuphela umsebenzi, wena utyhafa, ayipheli le nto. Yabona nje xa kunyuka i-unemployment, ah, our sisters yaba-affect i-unemployment. Pray for them, our sisters. Once bathiwa abantu ba-unemployed, barhuqa inyanga, because i-faith yabo, it's tied to i-employment, it's tied to i-provision ne-system zalomhlaba. Abangayitholi i-system ne-governance ye-kingdom, abayazi i-kingdom. Abantu basindiswa nje for u-affiliate ecaweni, abasindiselwanga for ukuphila ngee-principles. And the reason kunjalo is because we lack teachers of the word. We lack, ngeke sibe nabantu aba-powerful unless sibe ne-teachers of the word. According to Jeremiah chapter 3 verse 15, "I will give you shepherds after my own heart. They will feed you with a menu." Wathi kube khona igama elithi "feed", babuza ichef, there will be a menu. They will eat ke nantsi menu, uthi they will feed you with understanding and knowledge. They will feed you with knowledge and understanding. Understanding and of what? Understanding of the kingdom, understanding of Jesus Christ, understanding of God. That's why waqala umprofeti wathi bayatshabalala, but not because of i-virus, not because of i-unemployment, batshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Not ulwazi ngorhulumente waseMzantsi, not ulwazi ngabantu bakwaTshawe, baswela ulwazi ngoThixo. If uthi abantu babatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi, ayovesi leyo. Ivesi ithi abantu babatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi ngam ndinguThixo. Abantu banalo ulwazi, they know science, they know their clan, bayazazi igenealogy, umlimo wabo, ububani wazalwa ngubani bani. Loo nto ayinokunikeza amandla, but into ezokwenza ungatshabalali kukuba nolwazi ngoThixo. Abantu bayazazi iinkawu zabo, baya bakwenzelani ngo-45, but abangayaziyo nguThixo. So my people, yakhala umprofeti, what? My people perish because of lack of knowledge. So we have weak believers, we have weak believers, we have weak believers because we lack teaching priest, teaching ministry, a teaching priest, a teaching priest. Amen. A teaching priest. Ngoku City Church le, that might be a communication ukuthi xesha liyaphela. Yona kwi-City Church kumele ingqondo. Hallelujah. Amen. So when ezinto ezintathu ungakholelwa uba zenzekile empilweni yakho, awusindiswanga. If you don't believe by your sins are forgiven, if you don't believe by you have the righteousness of God, if you don't believe by you carry the eternal life, the abundant life, the Zoe life, the kind of God, and there must be a teaching ezokwenza uyikhole. Umuntu akayikholela automatically. Umuntu uyasindiswa automatically, but ukuyikholela izitonga into zikaThixo zi-operate ngale ndlela ingakubhidisi le nto. Kumbe kuthiwa fana naxa utshata, ngokunika ucertificate, kuthiwe ndipasile, but babuya after 2 weeks abantu kodwa benikwe certificate. So xa usindiswa kuthiwa you are a son of God. That is a statement of faith, but you need to prove it. So ukuze uyiprove, uyipractice, there must be something ozoyithola ezokunceda. So umntu akazenzekile uba it's so expensive to be a son of God. It's so expensive. Something iyadura. It takes time. It's take thatha into ezininzi ukwenza isana. Nangoku isana zibalwa in the body of Christ. That's why the body of Christ ingathi itsala nzima. So number one is the preaching of the gospel. This is a scope of the Great Commission. Number two is the teaching of the gospel. Number one is the preaching of the gospel. Nabanye kulo lonke ilizwe, to all the corners of the world, preach the gospel. Number two, teach. Unumber 2 usuka phaa kuverse, kuchapter 28 kaMatthew, uverse 19 and 20, esithi, "Teach them to observe all the things I have given you, I have told you." Laa nto ethi "teach them", kukhona abantu bafeyila khona, because that "teach them to observe" speaks of the elements of discipleship, the elements of the discipleship, to teach people how to walk in faith, how to walk in love, yabo, to teach people principles of the kingdom, to teach people how to live as a believer, how to live a victorious life. Elements, i-discipleship ke ine-elements in order of i-priority. Kunento kuthiwa zii-fundamentals, i-elementary teachings, i-basic teachings of the gospel. Those are the teachings abantu abaqala ukusindiswa. That's why ngeze Paul, is it Paul or who, kuHebrews, ithi iBhayibhile kwiHebrews, ibifana uba ningabefundisi but nibonakale ngathi nisadinga ubisi. And then wayecacisa uba yintoni olu bisi. You can be amazed, kwiHebrews chapter 6, you can be amazed. Uba ubushumayela, ungacela uresign ukushumayeleni uba uyofunda iBhayibhile xa kuthiwa zintoni iimfundiso zabantu abasanda ukungeniswa. Phaa kumention i-judgment, phaa kumention i-resurrection of the dead, phaa kumention ukuguquka emisebenzini efileyo, phaa kumention i-doctrine of the laying of hands, phaa kumention i-baptisms, the teaching of baptisms. There's a plural, baptisms. So you find that ukuthi all those topics ezibalwe phaa, I think zi-5 or zi-6, Hebrews chapter 6 verse 1, zi-6, zi-5 or zi-6 ii-topic, zii-topics zeklasi yabantu abasanda ukusindiswa. Laying of hands. How do you know about laying of hands? Why there's a need to lay hands? Kwenziwa ntoni xa kulayisha hands? The teaching about baptisms. Yintoni eyenza kube khona plural? What does it mean? That means there are kinds of baptisms. Ngeziphi as kind of baptism? The teaching about the resurrection from the dead. What can you tell us about the novuko lwabafileyo? Amen. So the scope of discipleship, number one is for it's the preaching of the gospel. Number two, teaching. I-problem yethu ke, sihlala sipreacha, asidlule apha, asifiki kule ndawo kuthiwa nibafundisi. Oh, sesibashumayeza ngoba esibalanda, sizobabeka apha siphinde sibashumayeze, because it's easy to preach but it's difficult to teach. That's why we have many preachers and few. Kunzima uteacher, ukuteacha kunzima, nzima uteacher, nzima, because xa uteacher you must know uba yintoni oyiteacher, and out of le nto oyiteacher yintoni ofuna uyikhupha. And after ugqibile uyiteacha unyaka, xa kuphela unyaka ubone uba nantsi le nto, le product iphume le. Utitsha, you don't awuvele nje uthethe, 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 then it ends there. Xa ugqiba masibone uba le nto uyititsha, because notitshala bayegqiba abantu bebatitsha, the following year baya kwa-grade 2. So siyayibona le nto beyititsha unyaka wonke. Naba abantu eklasini abakwa-grade 2, yiklasi enjani ebahleli? Sihleli kwiklasi eyi-1. What kind of the school? Amen. That is the scope. After betitshiwe, number three, the Great Commission: you must send them. They must become witness. They must become le nto yenzekileyo ukuthi after behleli ku-local church, batitsha, batitsha, makube khona abaphumayo. Asihlale sihleli ku-local church, just njengebandla laba-Antioch, which is the party le-New Testament church. Makube khona abantu abaphumayo. Wathi uMoya Ingcwele, "Ndahluleleni uPaul noBarnabas baye emsebenzini endibabizele wona." So whenever kukhona igathering yabantu abasindisiwe, noma ibizwa ngantoni na, but iplan kaThixo kuba bahlale belapha. Kufuneka bahlale beze bakhuliswe, banurturishwe, but kube khona ixesha apho baphuma khona xa. Kukhona abantu abaphuma kwi-local church eyokwenza ipurpose kaThixo ngenxa yempilo yabo, because there are two things ezibalulekileyo emntwini osindisiweyo. In order, zininzi, but in order of priority I can mention two. Umntu ongasindiswanga, the greatest need of the unbeliever is salvation, but the greatest need of the believer is, number one, to be in good stand with God. Number two is to discover ipurpose, ubizo lwakhe, uba yintoni ubizo, ngoba ibandla funeka likhupha abantu who will be the witness, who will further go out bayokwenza le nto abayithunyiwe. Akekho umntu ongathunywanga. Sithunywe nje ngokwehluka kwehluka kwethunywa phana. Sonke ekugqibeleni siyathunyiwe. Iku-wrong ukuhlala kwi-local church for a year, 3 years, 5 years, a maximum. I mean not a maximum or a maximum or a minimum, but akufuneka at least 3.5 years. Umuntu ohleli kwi-local church for more than 3 years abethandikazazi, it's either u-ignorant okanye utitshala wakhe akayiphathanga isyllabus. It's either yena u-ignorant okanye lo mntu omtitshayo kukhona apha angamfikisi khona. But indaba yegospel idesignwe ngohlobo loba once saya ku-3 years, athi waya kwa-4, 5 years ungekazazi uba yintoni ipurpose. That's why there's a reason ingathi ministry, sithi purpose, yeah, ngoba xa nithi ministry uzoyilimita. Amen. But ke is the topic for another day. Masifunde ke le verse, sithandaze ngayo. Masifunde le verse lonke, bathandekayo, and know ukuthi ixesha lihambile, but sisele ne-5 minutes. We pray ngale verse. Funda. Jesus. John 14, verse 19. Verse 19, yes. Selisondele ixesha lokuba ihlabathi lingabi sandibona. Kodwa nina niya kundibona kuba mna ndiyaphila. Selisondele ixesha lokuba ihlabathi lingabi sandibona, kodwa nina siyakwazi. uJohn 14 sonke, it speak of the spirit, of the Holy Spirit. Kulapho uthi uJesu ephila emhlabeni waye emphasize kakhulu indaba kaHoly Spirit. Ngoku uJesu ephila emhlabeni sekezohamba, he was emphasizing ukuthi, "No, I'm going, but the Holy Spirit will come." So apha sifunda khona uthi lifike ixesha loba ndihambe. Yes, funda. Jesus. Kodwa nina niya kundibona kuba mna ndiyaphila. Nina niyakundibona kuba mna ndiyaphila. Naye nani niyaphila. And nani niyaphila, because umuntu okuKristu uyaphila, umuntu okuJesu uyaphila. Okukuphila kwehlukene from i-biological life, but umuntu okuKristu uyaphila. So uthi niyakundibona kuba mna ndiyaphila. The reason ethi niyakundibona, bayambona, kodwa uthi niyakundibona, but uthetha ngenye dimension yokumbona, enye dimension yokumazi ezawuza no-Holy Spirit. Noba right, wakhuphula le mic nje, kodwa ingenzi ingaxholi, kodwa ibe right. Ukuthi nina niyakundibona, bayambona, but uthi nina niyakundibona because kuze uoperate, uhambe kwi-total victory as a believer, you must host the Holy Spirit. There is something that you must see by the Holy Spirit. Yes. 20. Yeah, no, 19, 18, 17. Verse 18. Ndiyabuya, andiyi kunishiya niziinkedama. Ah, nansi le ndawo. Uthi ndiyabuya, andiyi kunishiya niziinkedama. Yabona, iproblem ebangela uba sohluleke isikhathi esininzi sispirit se-orphanage, sispirit sobukedama. Ah, mfowethu, le mic ibize kahle. Sispirit sobukedama. So uthi mna ndiyanishiya, but andikunishiya nodwa. Itsho kanjalo ithi enye, andinonishiya niziinkedama. I won't leave you helpless. Eli gama lithi kedama, it's not, imeaning yalo ayingomntu ongenabazali kedama, but ikedama ngumntu ongenancedo, ngumntu othi xa engenanto azenzele ngokwakhe and then kuphelele apho. The moment yonke into onayo uyazamela, yonke into onayo uyazenzela without, awunokwehluleka wena, awunoba na assistance. Ukuba inkedama ungabi na assistance. This is what the God Jesus was talking about. Uthi andikunishiya izinkedama, andikunishiya nodwa. Verse 17. Thawungaqubuyeka uba sesothandaza, at least it's not that bad. Ngoba jonge wena uyeke sesothandaza. Verse 17. Verse 17. Lo meli ngumoya wenyaniso. So uthi ndiyakunishiya nomoya oyingcwele. When Jesus was going, wa-emphasize into yaprofethwa nguJoel. Wathi uJoel, "In the last days I will pour my spirit." Uthi ndiyawuthulula phezu kwenyama yonke umoya wam. Uthi iintombi noonyana benu bayakuprofetha, they will prophesy. Uthi abanye bayakubona imibono. So when the Spirit of God comes, abantu bayaprofetha. La profeta athetha ngawo uJoel, ithi yakho inganileki. La profeta athetha ngawo uJoel ayingoprofeta lo umcingelayo, but he was trying to define the operation of the Spirit of God, ngoba indlela operate ngayo uMoya Oyingcwele, uoperate prophetic in his nature. UMoya Oyingcwele is prophetic. Umuntu onomoya oyingcwele, he is prophetic. Wayethi after ehlile phezu kwenyama yonke, abantu bazothola the kind of wisdom. Le Bhayibhile ethu, uThixo wethu have got a manifold wisdom, unenhlobo neendidididi zobulumko. Yonke iscope sobulumko bukaThixo, once afika uMoya Oyingcwele, ufika nikeza umuntu lo sonke iscope of the wisdom of God, the manifold of wisdom of God, so that ukwazi ukumnavigate through ijourney yobomi. Uphila apha emhlabeni, but ukunavigate through the dealings and the leadings of the Spirit. Umsebenzi kaMoya Oyingcwele is to lead us, which is what qualifies us to be called the sons of God, ngoba ukuze kuthiwe you are a son of God, you must sustain the ability yokuphila ukhokhelwa nguMoya Oyingcwele. Umuntu ongakhokhelwa nguHoly Spirit, that is not the son of God, that is a child or maybe a baby. But the sons are the matured believers, is the priesthood of believers, apho you are able to live not led by psychology, not led by customs, the norms zabantu bakwaXhosa, but uphila, you are led by the Holy Spirit. The Holy Spirit can lead a man. That's why uJesu esithi andinishiyi nodwa, but ndiyawuthumela another helper, another comforter, another advocate, another strengthener, uMoya Oyingcwele. Ipackage umuntu ayidingayo ukuze aphile kulo mhlaba a victorious life. There is nothing that you can ever lack, there is nothing that you can ever go short of if you host this person of the Holy Spirit, lo mntu unguThixo uMoya Oyingcwele. That's why uJesu esithi andinishiyi nodwa, andinishiyi nizinkedama. Ingozi ukukholwa uthethe ngoThixo namandla kodwa ungenayo uHoly Spirit, ngoba you will not stand. Akombayo womprofet, he is not limited to prophet nokuthetha ngezilwimi. He is a person, ngumntu wokuphila. Nguye owenza abahlulwa ngamakhwenkwe bakwazi ukuhlula amakhwenkwe. Nguye owenza abazalwa kwiifemeli ezine-witchcraft kodwa ugoduke ngoDisemba, amagqwirha khona zibakhama impundulo abantu, kodwa kuwe uvuka ufresh. Kwenze njani? You are not an orphan. Awukho wedwa, awukho wedwa. Uwe lo uMoya Oyingcwele okwenza uba abantu ongene nabo kule ntlungu ongene kuyo bafe, bathathe intambo bazihenge, kodwa wena usala usabile. Bamangala abantu, "How are you standing?" Is the person. Awumanga wedwa. Bona bamboni, bona bamazi, but you are not alone. We need the Holy Spirit so that singabi zonke dama. Singabikho helpless, singabikho without assistance. We are assisted, we are assisted. Asiphili ngokwe-advantage yeento zalo mhlaba. Noba kulo mhlaba singahamba emgodini wothunzi lokufa, kodwa soyika into, ngoba siyazi uba we are not alone. There is someone esashiywa naye. Uthi uYesu, "Ndihamba, kodwa nizawuthi bo siwubona kanjani uhambile?" Awuhambi, kodwa ikhona into ezawungena ihlale ngaphakathi kwakho. Awunento ngaphakathi kwakho, ayikho enye into oyidingayo. What makes Jesus to be powerful is the presence of the Holy Spirit. Akabi namandla uJesu engafikanga uHoly Spirit. That is why to live a victorious life as a believer, kumele ube nayo uHoly Spirit. Ngeke ukwazi ukudisplaya nokuprojecta iglory kaThixo kulo mhlaba obhubhayo without the Holy Spirit. UJesu akavezwa ngengqondo, ayo science le, ayo module yase-university le. You need a supernatural, you need the Holy Spirit. I-advantage yethu is the Holy Spirit. Ah, bazalwane, indoda, mfundisi uMakotyane, yathi no umbulawa ndandinengxaki ukuthi njalo xa sesikolweni, yabo, xa sesikolweni sebancinci, ndenza inintsi into ezisenzayo ezibhatyaza. Yathi le ndoda bakhona nejealous, yamonelana kule-CO, yona kule-CO. Ndaqonda uba i-altar call ndayifuna every day and ndandikhubeka xa ithathwe ngomnye umntu, because kwakukhona into enditshisayo, kwakukhona into enditshisayo. Kwaba khona indoda ethi, "No mani, uyadika umbulawa." Into eyenzakalayo qho xa ndingqina, abantu bayasindiswa. Noba wathi no, iproblem yakhe uyakhwaza. Wathi no, ingxaki uyabakhwazela abantu and then you manipulate their emotions. Next week nda-invitwa ku-medical school, kogqirha. Nda-invitwa phaa as a speaker and ndathi apha ndideala nogqirha and ngabantwana bee-parents apha. Unkosikazi udla ngokuthi wathatha abantwana bee-parents, uthetha ngabantu abakhuliswe kahle, njengoba thina sikhuliswe. Xa ndithi kahle, ndithetha i-proper parenting, not imali, proper parenting. Thina sikhuliswe ngamanxila ya. Xa uye ekhaya, uye funeka uzamele ihafu ebrown apha endleleni, uzoyoyityele. Akho proper parenting ya. Indoda ebizamele yathola ijob endleleni, yathenga isoseji ezimbini, uyongena nazo erumini. Akho proper. We are not taught to share. Asiyazi into yokushare. It's a survival of the fittest, of the fit. So xa siya phaa, ndithola abantwana abakhula kwiifemeli ezi-organized, bakhuliswe kakuhle. Mamela, ndithathe ipulpit, thatha ibhayibhile, ndathethela phantsi, ndathi, "Bazalwane, ndandinxile ngo-2014, wafika uYesu wangena." Ndathi, "Lo andiyazi ingxaki yakho, mhlawumbe wena zange waye etywaleni, kodwa ikhona lento ekwenza woyike. Laa Yesu onganqatshelwa nto wandikhuphe emasangweni ejele angakunikeza ubomi." Xa ndibajonga, they are all in tears. Fortunately, phakathi kwabo akekho wake watshaya. Babeyi-15, akekho wake watshaya, akekho wake wasela, akekho wake walala etavern. Abarelate nobungqina bam, but xa ndibuthetha ubungqina bam, there is an anointing. So it's not about ukhwaza. Ndandihamba nayo usecretary, le ndoda ingusecretary wakaSO. Ndandihamba naye and ndiyaproveka emahlweni akhe uba namhlanje bendingakhwazi and ndishumayele ebantwini abangazange basela, abangazange babotshwa. Ah, uyamazi umama okuthiwa ngumamaqelana, uthatha imayiki ngecawe ayoshumayeza amaphara. Zange waba liphara yena. Athi uYesu uyasindisa, kodwa amaphara asindisa because ihamba ngogcobo. There is an unction. All you need is an unction. Awudingi ivoice efana nekambulawo, awudingi ivoice efana neka nanku umpostile umlamla. Uyambona umpostile umlamla? Yawu bazalwane, umpostile umlamla uvela afika ka, "Abazali bami, awu bazali bami," but into ayithethayo yofika ukuhlupha endlini, into ayishumayelayo. Kodwa bemane sithi, "Awu bazali bami, niyayiva kodwa bazali bami, hamba nethi amen, ukhona ecaweni." But. But into ayithethayo izokuhlupha because ihamba nento ngogcobo. So uthi uJesu kubo, "No, andimshiyi nodwa, mandinishiye nentambiso." I-advantage yethu bantu baseKuils River, eMfuleni nase-Western Cape, our advantage intambiso, and nentambiso ngu-Holy Spirit, and leyo ntambiso kwezi ntsuku singene kuzo iyabila, ime ngeenyawo. Lixesha lika-Holy Spirit. Hawu, azibhuda zonke izinto kwezi ntsuku zokugqibela. Ungabi nayo necawe, kodwa ungambhudi uHoly Spirit. Ungagxothwa ecaweni, kodwa ungahluni. Enzeni ifavor, ungahlukani nomntu, not into yasecaweni, ibe ngumntu, uThixo, uMoya oyiNgcwele. All we need the Holy Spirit. Lapho kuthiwa kungenwa, siyangena ngoba sifohla ngaye. Apho kuvalwe khona, uyavula. He is the Holy Spirit. He is the scepter of the living God. He is the mark. He is our seal. Ngaphandle kwakhe asiphelelanga. Into eyi-evidence uba siye ezulwini ngenye imini ukuba kube khona into eyake yahlala ezulwini kodwa ihlala apha ngaphakathi kuthi. Wehla evela ezulwini, wathatha abantu abazalwa ngoJola nabazalwa ngoRhadebe, wathatha izulu walifaka ngaphakathi kwakhe, izipho zikaMoya Ngcwele. Wafika ebantwini abehlulekayo, wabanikeza ubugorha bukaThixo. Wafika ebantwini abazizidenge, wabanikeza inhlakanipho kaThixo. Wafika koozayo abazizidalwa, wabanikeza ingqondo kaThixo. Uyaphila, uyaphila, uyaphila. Ikhona icawe, kodwa sidinga yena. Bakhona abapostoli, kodwa sidinga yena. Akahluleki, akafeyili mntu le ndoda, ayishiyi bantu le ndoda. Uthi uJesu uyakuba nani ngonaphakade. Ah, into efika imxolisa mntakamagoda, and it's not a matter of feelings, it is a command. The Holy Spirit will be with you forever. Into emenza abe different is that he will be with you. He is in you, he is with you, and he shall be with you forever, forever. Awu, babesithandaze. Wafika e-upper room ngomhla wePentecost, wafika indlu igcwele madoda, 120 out of 120. Bamthola bonke ngoba bebefundisiwe ngaye, bebenziwe uba bam-expect, bebetitshiwe ngaye, bebelindele into abayaziyo. Kwakuprofetiwe, kwathiwa, "In the last days I will pour my spirit." Wathululwa phezu kwenyama yonke, ngowabakholwayo, ngowabathanda uThixo, ngowaba kuKristu. Into ayikhangelayo, ukhangela uJesu entliziyweni. Xa kekhona uJesu, uyahlala kahle kahle, akahlali kuthi, kodwa uhleli kuYesu, ngoba umsebenzi wakhe is to glorify Jesus. Akalandeli icawe, noma ngathiwa yi-Pentecostal church, he is not interested, ngoba akahlali zakhiweni zakhiwe ngazandla zamntu, uhlala entliziyweni. Lift up your hands and open your heart. Honabashila kulabashandelaba nali lifa esingalithembisa abantwana bethu kwalixesha le-teenage pregnancy, kwalixesha le-drugs. Nali lifa, ngoba sibafakanga kumawili, kodwa nali lifa. Nantsi into engasibambela abantwana, nantsi into engasibambela imitshato, nantsi into engasigcinela imizi, nantsi into engasibambela inkonzo: the Holy Spirit, the Holy Spirit. Vala amehlo akho, sithandaze. Ithi iBhayibhile ngomhla wePentekoste. Bathi bewaphakamisa amazwi abo, bathi ukuthi iintliziyo zabo zilindele, bathi besajongene kwabonakala iilwimi ezomlilo phezu kwalowa, ngoba they were so intentional about the Holy Spirit. Holy Ghost is the time of the revival. Bona isizini esifakwe kuyo eKapa, eDurban naseJoburg in this trimester of the year, January, February, March, zinkulu into ezakwenzeka, because the revival that is going to ignite the whole South Africa, and in the South Africa iqala eKapa. I-starting point of almost everything eSouth Africa is the Cape Point, iKapa. Even nakwi-strategic plans kaThixo about the revival, hayi madoda, iCape Town awuncinane ngoba iseplanini, and it's noba ubucinga urelocate ngenxa ye-crime ne-corruption. Ndizomcebisa namhlanje, don't worry, namafilisti owabonayo uwabona okugqibela. The revival has come. Andiyazi intoni eyathethwa ngeCape Town, kwathiwa yicity yecrime, kwathiwa yi-hotspot ye-gangsterism, kodwa sengathi ndingaprofeta ndithi, rejoice, oh you barren women, rejoice, oh you barren women, ngoba ngaphakathi kwakho kunento ezawuphuma. The time has come. Arise, O church of God, break the walls of your churches, break the walls of religion, break the walls of tradition. Ifikile into yaprofetwa ngoSithole, ifikile into yaprofetwa ngoBhengu, ifikile into yaprofetwa ngogogo, bafa bengayibonanga, kodwa seyikhona. Can we arise and maximize the season inkosi esifake kuyo? Fundisa umakhotyana, awuvala mehlo, siyathandaza. Makhoshathakaphama rapaphakhosea rapayakhosanama uyakhakhapapa shathilamamakosaya. Vula inhliziyo yakho, sikhona isandla, ukhona ubantwala lapha rapaphaphakosaya mandokoshika rapapakosaya. Close your eyes, lift up your hands. Yes. Rakakakaka shalabababa rababasaya kosatapa rabaya kosia mandokosia. Oh madoda, oh madoda, ndibone lefu lazulu, ndibone lefu lihlala madele lelo alo, lelo alo, lelo alo. Ay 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 ay. Hallelujah, hallelujah. Ah. Yo, yo, close your eyes, lift up your holy hands. Thixo wam, Thixo wam, Thixo wam, ungavumi ukhwathuka ungawazwanga la mandla, ungavumi ekhaya ungamzwanga. Masataka khurababasaya ma. Ndicela uvala amehlo akho nje, ubeke iinyawo zakho okwaziyo ukuma, ubambe lo mntu lapha ecaleni kwakho ngesandla, uvala nje amehlo. Sike senze into ezingabhadlanga, 'cause uMantwana is here. Close your eyes. Mama, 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 mama. Ay, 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 ay. Yes. You. Makakasata. Rapakasata. Rapakasata. Makasata. Rapakasata. Yeah. You, Makopora. You. Boyala. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Kawufuna umlomo wakho ukubulala, man. Kawuthandaze, blast in the spirit. Thank him, thank him. Bulala, bulala. Bulala umfire monger. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Twala la matwala. Phephe wophephela. Rose of Sharon. Lily of the Valley. Bright morning star. Jehovah El Gibor. Thank you. We thank you. We thank you. We thank you. Thank you, Lord. Thank you, King of Zion. Thank you, Rock of Ages. Thank you, Baal Perazim. Thank you, Elohim. Thank you. Siyabulala. Siyabulela. Siyabulela Moyingcwele. Siyabonga Thwala lethu. Siyabonga lihlo lezulu. Siyabonga kumntana. Siyabonga wezulu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Awu madoda. Oh, siyabonga bawo. Oh, siyabonga Moyingcwele. Siyabulela Jehova. Siyabulela umthombo. Awuqaphusileyo ngaphakathi. We thank you. We thank you. We thank you, Lord. We thank you. Siyabonga Moyingcwele, uqhwaba izandla ngegama lenkosi uJesu Kristu. Ngegama. Siyabonga Ngcwele. Siyabonga ukuthi usebenzile. Uthixo asikelele konke. Cela utata uMfengwane, without wasting any time. Utata uMfengwane aze ngaphambili. Ngalesi sivalele. Usithethe siku Cela nje ofunayo ukuthenga imuseum party azi inespace apha kunemiculo yakho lapha ngaphakathi, so kuzokuseke ngo-245. Ofunayo, please akhawuleze aze kum. R200, please. Balekisa apha kum, uzawubhala emotweni yakho iingoma ezininzi ozithandayo egama lenkosi Yesu. Cela abafana bangahambi, funeka sihambe sipakishe izitulo kakuhle, sipakishe izitulo kakuhle so that kube ngomso olusetyenziswa. Greetings, saints, in the wonderful name of our Lord and Savior Christ Jesus. Amen. Just one moment, we would like to call the family of our Gabuza, Mom Gabuza. We would like to congregation, the saints today, to stretch their hands. We are going to ask the pastors and the elders as well. So this is special. Nkosi. Can we stretch our hands, please? Uthe ezwini lakho, it is the anointing that breaks the yoke. It is the anointing that removes burdens. Naba Nkosi bazinikele ekwenzeni umsebenzi wakho. Bathambise Nkosi for this work of the ministry. We pray, Nkosi, for crowds and multitudes and numbers that are too large to count. Baze Nkosi bezihlwele ubanceda bonke. Sithethe covering phezu kwabo. Your divine covering and divine protection. Siyabonga Nkosi ngoba lo msebenzi sowugqityiwe. Wagqitywa emaphakadeni. Oh, yes. It is so and it cannot be otherwise. In Jesus' mighty name we've prayed. Amen. Sothatha i-USB 200 cup. Hayi bo. Sadlala emotweni yakhe. Aliphinde lisa. Masithandazele bawasabona nobona expanded this work in the name of Jesus. Kwenzela Nkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo udlale kukamoya luhlale kuthi namhla. Hayibo. Nkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Sothatha i-USB. Hlala Phinde ndize apha ngoba uthe ndingatheni i-USB. Phinde ndiyibeka. Jika nazo ezi USB.